Narva on paik, kus on võimalik teha palju Instagrami pilt, seista piiril ning saada teada nii mõndagi huvitavat, põhimõtteliselt nagu vanasti. Meil kaugetel aegadel olid naiste karjäärivõimalused Narvas pehmelt öeldes piiratud. Kõige populaarsem ja nõutum oli kodukolde hoidja ametikoht, millel töötati kogu ööpäeva. Aga vaat puhkehetked olid tegevustes tulvil. Naised ketrasid, õmblesid ja lõid oma jälgijatele sisu. Tere, tüdrukud! Täna vaatame üheskoos üle kesklinnas asuva moodsa salongi. Kuigi väljanägemise järgi, seda küll ei ütleks. Kui õudne! Riiulid on tühjad. Tüdrukud, siin pole isegi vastuvõttu. See on täiesti kohutav. Mina seda küll ei soovita. Võt, vaadake! Kõik on räpane, jube! Ja tööriistad... Kuidas saab selliste tööriistadega üldse töötada? Täielik košmaar! Kuule, mida sa siit otsid? Mina? Teen teie salongis revisioni. Ja teate, see on mingisugune õudus. Kõikjal on mustus. See on ebahügeeniline. No kuulge, see on 14. sajandi sepikoda. Töötan nii, nagu ise tahan. Ja pealegi täiesti normaalne salong on. Ja teate, Herzog käib iga nädal minu juures maniküüris. Ammustel aegadel soovis iga rüütel, et mälestus tema vaprusest säiliks igavest. Ja nii sündisid kuulsad Narva legendid, tänu millele me neist kuulsusrikastest aegadest teamegi. Ent kõik legendid ei olnud võrdselt infokülased ega jõudnud meieni oma algsel kujul. Mina pärinen iidsest rüütlite suguvõsast. Minust peavad jutustama legendid! Aga keegi ei tea mitte midagi. Mu isan, selleks, et inimesed teie kangelastegudest kuuleksid, tuleb olla palju aktiivsem. Teil on ju sein täiesti tühi. Jah, tühi. Aga mida ette võtta? Mis oleks, kui näitame teie uut mõõka? No näete, esimene like juba olemas. Nii. Nüüd aga näitame mingit toitu. Mingit toitu? Aga mida? Õuna. Oo. Oo, see töötabki. Muidugi, muidugi töötab. No. Aga nüüd näidake neile kassi. Kassi. No näete, nüüd riputage iga päev midagi üles. Homme näiteks võiksite te üles riputada näiteks kaasaegse muusiku. Mida? Clark de Filippo, naaber kuningriigist. Mulle pole tema laulud kunagi meeldinud. Tõsi lugu. Tänapäeval on mõõk muusiumi eksponat. Aga kunagi oli see vapra rüütli tõeline sõber ja kaaslane. See püüdis pilke ja tekitas vaenlastes hirmu.
Iga detail ja kõver joon selle teral või käepidemel jutustas loo mõõga omanikust, tema soost, väärikusest ja kartmatusest. Ole hea ja ütle, mis mõõg sul on. No mul on. Mul on ER74. Lõikab, rajub, torkab. Ja pärast võid veel habet kaajada, nii et ühtegi karva ei jää. Soovitan seda palavalt. Aga minu oma on pärast viimast uuendamist täitsa nüristunud. Aga vormistame siis järelmaksu 8 aastaks. Iga kuu maksad ja raiuni kui jaksad. Kindlustust soovite?